Selepas saja pengisytiharan hari itu, masa Januari itu, kami lebih banyak menumpukan kepada acara meminta restu. Tapi dalam masa yang sama juga secara aktiviti itu kami apungkan di pages MRS lah. Oke. Mungkin berita itu tidak sampai kepada users. Alright. Kemudian sebelum 1 September ini, saya sendiri memulakan untuk turun ke site ataupun ke lapangan untuk menghantar notis pemberitahuan lebih awal kepada users. Dengan tujuannya, memang itulah tujuan dia, supaya users tidak terkejut. Oke. Selepas itu sebenarnya masa daripada bulan lepas lagi, saya sendiri pun Padang sebenarnya tempo lebih kurang 3 minggu itu saya mahu mengumpulkan respons daripada user, dan jangkaan kita tentang segala respon itu kita sudah jangka. Kita faham keadaan hari ini, oke? Dan kita respon yang kita kumpul itu, dia juga berbentuk aduan, dia juga berbentuk negotiation, oke? Dan kemudian kita punya acara kempen kesedaran ini merangkumi seperti town hall, dialog, mungkin juga kita pergi TikTok, akan diteruskan dan dipergiatkan selama mungkin ianya perlu. Dalam masa yang sama, aktiviti menghantar notis juga masih bermula lagi, dan kita terus akan meneruskan kita punya operasi kita ini ke seluruh Sabah dan juga Labuan. Minggu depan kita akan ke Labuan. Oke. Mengenai dengan percakapan berat sebelah itu, itulah kita mahu mengumpul respon untuk ketika ini. Tidak adil untuk menyatakan berat sebelah dahulu, sebab kalau berat sebelah pun kita dengar juga daripada sebelah pihak pengkarya. Kalau tuan-tuan perempuan ada membaca status yang dipost oleh seorang pengkarya, serba boleh, yaitu PN Zaman Bukak. Mau dengar juga daripada sebelah pengkarya apa respons dia ke atas respons yang diberikan itu. Oke, jadi kami bersedia untuk bernegosiasi, oke, dan kami memahami semua apa yang cuba memahami dan menangani sebaiknya di kalangan apa yang sedang berlaku ataupun keperluan di kalangan user ini. Saya ada mengumpulkan, dalam saya turun itu pergi ke site, respon-respon saya terima itu saya kumpul semua. Oke? Dan daripada respons yang dikeluarkan dalam sebuah artikel itu, saya dapati bahwa ia bukanlah menyeluruh, tetapi daripada lebih kurang 80 buah outlet yang saya round ke lapangan, dan sebagian besar mereka memberikan respon, sebenarnya mereka kebanyakan menyokong lagu-lagu Sabahan ataupun lagu-lagu lokal. Itu berita yang baik untuk kami. Pun begitu, memang mereka mencadangkan bahwa kadar takrif itu minta dikurangkan ataupun diskon. Yang pertama. Yang kedua, bayaran secara ansurans. Jadi itu semua diantara yang kebanyakannya diorang itu. Ada beberapa outlet itu yang terus menyatakan bahwa dia tidak mahu memainkan lagu-lagu tempatan Sabah. Oke, dia buat pilihan sebab dia tidak mau membayar. Untuk isu seperti ini kita menerima. Oke, yang pertama, kalau dia betul-betul tidak mahu membayar dengan nokta, itu memang salah. Okay? Dan kalau dia memilih untuk tidak memainkan lagu-lagu semua, mungkin secara halus atau sentimental saya boleh persoalkanlah di mana di semangat Sabahan. Pun begitu,
segala yang berkenaan dengan lebih mendalam tentang perundangan pula saya akan serahkan kepada Ketua Rojo untuk menjawabnya. Tetapi kesimpulan saya ialah kita tiada pilihan lain selain daripada memulakannya sekarang, walaupun dianggap sebagai tergesa-gesa, walaupun dianggap sebagai bukan masa yang tepat, tetapi kita kena mulakannya tahun ini juga. Selebihnya itu lebih kepada nego, bernegosiasi. Sebab kita ini adalah satu kumpulan round robin yang bertanggung jawab dengan fungsi masing-masing untuk menjayakan misi dan visi untuk memajukan muzik tempatan negeri ini. Kalau tidak ada user, maka tidak adalah MRS. Mau tidak mau, saya pikir kita kena bernego dan kita kena selalu berdialog ataupun terlibat dengan tonton, ataupun kita educate each other. You educate saya educate you, tapi dengan satu matlamat lah. Mungkin setakat itu ya untuk yang soalan ini. Ada lagi? Thank you. Memang tuan-tuan dan puan-puan tahu semenjak daripada niat kami 5 tahun lepas menumbuhkan MRS sudah pun mendapat bantahan. Mereka tidak mau lagi ada CMO lain selain daripada mereka. Begitu juga yang Sarawak. But satu, MRS sudah pun diisytiharkan. Sah sebagai CMO. Kedua, MRS sudah pun ada ahli-ahli di bawahnya. Ketiga, MRS sudah pun ada lagu-lagu yang diberikan mandat. Ini akan bertambah lagi nih. Ketiga, mana-mana ahli-ahli MRS yang bertindih dengan keahliannya dengan MSCP mula beramai-ramai menarik mandat. Diulangi sekali lagi ya. Lagu-lagu etnik Sabahan yang sudah pun didaftarkan di MSCP mula beramai-ramai ahli-ahli MSCP tarik mandat daripada MSCP, di mana diuruskan di bawah kita punya lawyer dan dimasukkan dan diberikan semula mandat itu kepada MRS. Dan setiap orang permohonan sebagai ahli MRS itu sudah pun ada declaration bahwa ia memberi mandat kepada pihak MRS bagi mewakilinya untuk membuat kutipan rutin. Jadi saya rasa persoalan mengenai MSCP itu di sini sudah tidak wujud, sudah tidak diperlukan lagi. Sebab pengkarya mempunyai hak yang tersendiri untuk memilih CMO mana yang dia mau pilih untuk mewakili dia untuk mengutip royalti. Dan mungkin kewujudan MRS ini memberikan satu sinaran yang baru, harapan yang baru. Mungkin begitu, sebab itulah ramai berkumpul di sini semula atas kerana kita sering kali laungkan daripada dulu bahwa lagu-lagu etnik tempatan Sabah ini hanya kita yang paham, kita yang mengerti, dan kita tahu di siapa pengkarya-pengkarya itu. Dan kita duduk di Sabah Labuan, user-user pun kawan-kawan kita, saudara-saudara kita tuh, macam si Esther Producer, tengok dia sebagai user, tapi juga dia sebagai ahli MRS, dan beliau support dan beliau hadir hari ini. So tidak ada lagi istilah wujud MSCP selepas ini. Sebab saya mau elaborate lagi tadi lah. Kami di MRS sekarang ini baru di peringkat yang pertama ini kami memulakan di dunia offline dulu. Dunia offline. Sebab kita ketinggalan 30 lebih tahun. Sangat banyak mau dibuat dalam dunia offline dulu. Jadi kami belum lagi masuk ke online semua lah, termasuk cover-cover semua nih. But katakan lagu Hain Jasli itu Pusku, kita pakai sistem surat beranak ini ya, di MRS ini ya. Hain Jasli datang pergi office, dia daftarkan lagu itu Pusku, komposer Hain Jasli, lirik Hain Jasli, semua lah di sini diakreditkan. Jadi apabila surat beranak Tupusku itu sudah pun lahir,
maka kami akan memungut, dan kami akan untuk lagu Tupusku, dan kami akan memungut dan agihkan kepada siapa yang terlibat di dalam surat Beranak itu saja. Maksud dia, kalau ada lagu cover ataupun lagu remake yang lain, kami akan rujuk kepada surat Beranak saja. Kalau tidak ada surat Beranak untuk lagu Tupusku versi yang seterusnya, kami tidak akan bayar kepada versi itu. Kami akan kembali kepada tuan punya yang pertama. Tetapi kalau sekiranya lagu cover Tupusku yang kedua itu ada didaftarkan di MRS, oke, surat Beranak baru lagi, dan lagu komposer di sana Hein Jasli, dan Hein Jasli ada menurunkan tanda tangan dari situ, kami menganggap bahwa Hein Jasli telah pun memberi kebenaran kepada penyanyi ataupun penulis yang baru itu untuk membuat cover ataupun remake beliau tersebut. Tetapi kalau sekiranya lagu itu coba didaftarkan di MRS, ada nama Hein Jasli situ, tetapi tanda tangan tidak ada, kami tidak terima. Sebab kami anggap bahwa Hein Jasli tidak membenarkannya. So simple itu saja untuk kumpulannya. Jadi jangan takut kalau mau cover, pasal itu bukan isu di MRS, ya. Oke, definisi bagi lagu etnik tempatan Sabah ialah: satu, lirik sepenuhnya di dalam bahasa etnik tempatan Sabah Labuan. Itu layak untuk daftar di MRS. Yang kedua, lirik bercampur di antara etnik-etnik tempatan Sabah Labuan dengan bahasa luar. Ada 1 biji 2 biji istilah di situ dikira layak untuk mendaftar di MRS. Yang ketiga, lirik dalam bahasa Melayu di dalam bahasa lain, tetapi cara penyampaian dialek dan juga rima bahasa dia itu dalam bahasa tempatan lokal Sabahan. Ketiga ini yang utama kita terima. Yang seterusnya itu of course lah lagu instrumental daripada lagu yang memenuhi 3 kategori tadi, dan juga lagu-lagu tradisional, termasuk juga lagu-lagu tarian. Ini lagi saya mau highlight sini ya. Lagu-lagu tarian kita ini memanglah music instrumental, memang dia menjadi milik masyarakat setiap suku kaum, dan tidak dikesan sudah siapa yang menciptanya, ia sudah menjadi milik masyarakat. Tetapi kita di sini MRS menggalakkan supaya musik-musik tradisional ini juga didaftarkan di MRS. Kalau sekiranya lagu itu digunakan pakai di mana-mana acara, dan kalau ada royalti bagi musik tradisi itu, kita akan membayar royalti itu. Kalau tidak jumpa owner itu, kita akan kembalikan kepada community suku kaum tersebut. Oke? Jadi inilah niat MRS nih. Bukan saja dia sebenarnya untuk royalti untuk individual pengkarya itu, tetapi terhadap community. Kita ada tanggung jawab kita. Banyak kita punya musik-musik tradisional yang digunakan pakai di mana-mana, tetapi ianya tidak dikutip ataupun tidak dilesenkan. Jadi macam misalnya lah lagu-lagu Brunei, macam lagu, kalau saya tersilap, Indung Ma Indung, Adai-adai, dan macam-macam lagi, tidak dikenali sudah siapa komposer dia ataupun owner dia. So kita anggap itu sebagai milik community Brunei. Kalau ada royalti, kita akan kembali kepada community, cari orang siapa nih. Kalau ada berbagai persatuan di dalam community Brunei itu, kita suruh dong bincanglah kepada siapa kita mau bayar. So itulah, perhatian. Terima kasih. Ada lagi soalan sebenarnya. Soalan kedua dan soalan ketiga. Oh iya. Berapa jumlah ahli dan berapa ahli? Setakat ini 700, lebih kurang 700 ahli. Kemudian berapa jumlah karya lagu? 2061, dan ada 300 lebih lagi yang belum sempat dimasukkan ke dalam sini. So menjadikan dia 2361 lah, gitu, dikurang. Dan jumlah ini akan bertambah
Mungkin harap-haraplah selepas ini tuan-tuan dan puan membantu kami untuk mempromosikan MRS ini dan akan memperkuat lagi keahlian kami lah. Terima kasih. Untuk yang pertama, bagi pengusaha PA System ini, kami sudah pun menjalinkan kerjasama dengan Satuan Sistem Suara Rakyat Tempatan. Panjang betul ini? SRT lah, oke? Dan mungkin Tuan daripada Keningau dan juga daripada pengusaha PA System dari Sebelah Ranau, mungkin ini persoalan yang utama juga. Kenapa appoint SRT? Dia macam ni, MRS boleh melantik mana-mana syarikat agensi ataupun NGO sebagai agent bagi MRS. Jadi tujuan untuk melantik agent ini ialah untuk yang pertama untuk mengurangkan kos operasi. Yang kedua untuk mengurangkan tenaga pekerja lah yang berkaitan dengan itu. Yang ketiga kerja lebih sistem. Sebab MRS sekarang ini bermula daripada kecil, kaki tangan pun sikit saja. Jadi kita memerlukan agen-agen itu untuk bekerja sama supaya lebih sistematik. So itulah untuk pengusaha PA System ini saja. Terlalu ramai ini seluruh Sabah, belum masuk lagi Labuan. Jadi kami sebenarnya dengan SRT juga sudah membincangkan perkara ini 3 tahun atau 4 tahun dulu lagi, kan Tuan? Kita sudah bincang perkara ini. So kita sudah jangka memang kerja kita ini complicated sikit lah, kompleks. So itu harap dimaklumi lah. Pasal saya ada dengar juga daripada daerah-daerah lain itu diorang tidak mau melalui SRT. Tapi itu sajalah saya ulang balik. Kami buat begitu bukan ada niat apa-apa. Kami mau supaya kerja kami itu lebih bersifat. Berkenan yang itu, yang pertama memang SRT yang akan mengawal stiker itu. Dan secara logik secara logik apa yang saya boleh suarakan ini ialah kalau hadis itu rosak, stiker itu boleh ganti. Tapi hadis itu mesti diserahkanlah kepada SRT sebagai bukti kerosakan. Jadi tukar baru bagi stiker baru. Kan begitu kan? Tuan apa Saleh? Atau Tuan Saleh mau lagi muat penambahan? Boleh? Sorry ya. Assalamualaikum dan salam sejahtera semuanya. Oke, berkaitan dengan stiker, apabila kita punya stiker rusak, hadis rusak dan memerlukan stiker baru, seperti mana yang Presiden MRS katakan tadi, sebagai barang bukti hadis itu hendaklah diserahkan kepada MRS. Tetapi sebelum kita direct dengan MRS, kita kena berurusan dengan kita punya bendahari ataupun setiausaha dalam SRT lah, untuk melihat sejauh mana kebenaran apa yang kita katakan kita punya hadis rusak, dan kita akan berhubung dengan kita punya bendahari dan setiausaha untuk mendapatkan stiker baru. Dan bagaimana, adakah perlukan bayaran lagi daripada MRS tambahan untuk melakukan stiker baru atau macam mana begitu? Dia apa lah, free lah. Kita akan gantikan stiker percuma yang baru, tetapi dengan bukti yang cukup. Gitu. Kampung sini kalau berkaraoke pakai YouTube pun kena lesen. Soalan dia tidak. Kalau di kampung-kampung asalnya YouTube ini untuk kegunaan sendiri ataupun dalam rumah saja. Oke. Tapi apabila YouTube ini digunakan di khalayak ramai, public performance, dan berlaku ada meniaga di sana, ada jual bir, ada jual khatam, udang, lepas tu dia pakai YouTube, dia kasih bunyi speaker besar-besar, di situ baru bermulanya licensing itu. Tapi kalau untuk sendiri-sendiri saja. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, kalau acara-acara di kampung yang tidak ada nilai komersial, tidak ada cukai pintu dan sebagainya, itu tidak dikenakan, kan? Dikenakan. So yang jelas ialah lagu yang digunakan di sebuah acara yang ada berlaku perniagaan barulah mewajibkan untuk dilesen. Yang kedua, kalau ada acara-acara yang bersifat moral, contoh campaign,
Campaign kan? Campaign untuk menghimpunkan audiens yang ramai supaya campaign lebih berkesan. Ada acara nyanyi-nyanyi. Oh, jemputlah artis yang populer, ngeng nyanyi lagu Sabahan. Nah, itu walaupun tiada aktiviti perniagaan di situ, itu juga wajib memohon license sebab ada unsur moral di situ. Oke, ada return. Oke. Kalau kawin mau timur tempat tuan. Kalau kawin di hotel ataupun di dewan-dewan yang mewah, itu kena memohon license. Tapi kita paham ada, katakan perkawinan itu bukan orang Sabah. Jadi dia akan beritahu sama kita, oh ini semua orang luar ini, orang putih semua, orang putih, hijau, coklat segala macam. Tiada lagu Sabahan ini. Are you sure? Bilang. Kalau dia pasti, ya itu kita consider. Tapi dia jangan silap tekanlah itu button. Sebab mungkin ada orang yang memerhati di sudut-sudut sana. Mungkin terlepas dalam acara itu ada satu lagu Sabahan nyanyi, dia sudah boleh kena. Jadi itulah, kadang-kadang kita lebih senang sebab kita tidak boleh kawal apabila orang ramai request lagu itu, kita bawa walaupun yang kawin itu bukan orang tempatan, tapi mungkin yang datang itu ada orang tempatan, tiba-tiba ter-request lagu tempatan, ternyanyi lagu-lagu tempatan, jadi dia boleh sudah kena. Oke, dia punya denda berapa fine itu saya tidak mau cakap lah, mengerikan. Oke, so support lagu-lagu Sabahan, lagi baik berlesen untuk menyelamatkan semua keadaan lah. Okay. Basking boleh termasuk single event, tetapi hanya kena kepada penganjur. Budak-budak basking kita belum lagi. Semua itu di seluruh negara kita, aktiviti baskes tidak dilesenkan. Tapi kalau bisa kata budak basking ini dibawa masuk ke Mapit sini, Mapit yang kena lesenkan. Kalau dia bawa pergi restoran Rupina di Songlok sana tuh di Tuaran, maka restoran Sapina lah yang akan membayar lesen, bukan budak basking yang kena. Ini pun jadi konflik juga nih. Alright, YouTube, Hadis, Spotify, Deezer, apa saja sumber musik itu, yang penting ianya akhirnya keluar di speaker dan gambar dia keluar di screen. Itu sebenarnya definisi yang paling tepat untuk stiker yang dilekatkan ke hadis itu. Maksudnya seorang pengusaha PA system itu, kita tidak minta banyak, kita minta Rp150 setahun saja secara overall semua. Dan pengusaha ini memang ada yang bilang cakap kami supply di kampung-kampung saja. Ada pula pengusaha itu yang banyak dapat job. Oke, jadi perbincangan dengan SRT itu, satu, kita tidak akan sempat dengan SRT untuk melakukan penggradean. Pengusaha sistem ini, dia punya bisnis besar, ini grade A, grade B. Sebab sistem ini pun berubah-ubah. Ada yang jual barang sana, jual barang sini jadi besar. Besok sini pula dapat job, tiba-tiba dia pun kayak itu. So kita kasih grade 150 untuk seluruh pengusaha PA system di seluruh Sabah dan juga Labuan, sama ada dia itu berlesen dengan majelis ataupun tidak. Itu urusan mereka dengan majelis. Yang kami concern ialah pengusaha-pengusaha sistem ini dia memakai lagu-lagu, dia memakai harta intelek orang. So kami letakkan 150 itu secara overall tanpa mengira yaitu daripada hadis kah, daripada YouTube kah, atau apa sumber. So maknanya kalau bisa kata dia guna YouTube, stiker itu diletakkanlah di tempat-tempat yang mudah dilihat, seperti contohnya yang kotak-kotak itu kan tuan sekali, letakkanlah di situ supaya kalau kami turun memantau, kami boleh nampak stiker itu dan set ini sudah pun berdaftar. Berkenaan dengan live band, outlet yang ada live band, dia ada satu kategori yaitu OP006E, yaitu dalam kategori featured and live music.
Oke, di mana kadar tarif dia yang kami kemukakan sini ialah Rp1.760 setahun. Kalaupun dia bercampur-campur antara karaoke dengan live band secara bercampur-campur, terus kategori itu dinaikkan ke featured and live music bertarif Rp1.760. Kalau sekiranya live band itu berlaku di luar outdoor, dia masuk dalam kategori single event, di mana license itu akan diwajibkan dikenakan kepada penganjur, bukan kepada budak-budak live band itu, yang geng-geng itu. Penganjur itu yang dilesenkan. Oke? Jadi ada dua jenis license yang boleh dikenakan dalam kategori live band ini. Satu, kalau dia main secara harian di venue, dia dalam kategori features live music, license dia itu ialah annually, tahunan. Tetapi kalau dia bermain secara berkala, itu dia sudah masuk dalam kategori single event. Kadar tarif itu sudah berbeza itu tuan ya. Selepas saja si pencipta lagu itu meninggal, lagu itu 50 tahun masih lagi pungutan royaltinya diteruskan, dan sebab itulah kepentingannya waris itu diletakkan lebih awal. Oke, supaya apabila berlaku palis-palis, jadi ianya terus boleh disalurkan kepada waris yang sudah pun diturunkan. So, inilah juga salah satu daripada kebaikan ataupun faedahnya MRS ini. Oke, dia bukannya NGO ini tuan-tuan. NGO itu kau kasih dia peruntukan, dia buat aktiviti, habis begitu saja. NGO, MRS ini dia juga satu insurance, di mana dianya boleh diwariskan. Oke, sebab itulah hari ini satu poin yang besar yang saya mau nyatakan di sini, daripada kebaikan-kebaikan yang lebih dinyatakan. Sebenarnya kami barisan lembaga pengarah ini ada satu perkara yang mau ditujukan kepada kerajaan negeri. Harap tuan-tuan perempuan maklum dan highlight perkara ini ya. Kami di MRS ini memohon, betul-betul memohon kepada kerajaan negeri supaya memberikan tumpuan kepada kami ini, apatah lagi di awal pengoperasian ini. Oke, sebab sokongan daripada kerajaan negeri secara verbal yang kita lakukan antara bulan Januari hingga pun Mei lepas itu memang sangat positif. Oke, dan restu pun sangat dialu-alukan, sudah pun diberikan. Tapi maksud saya sekarang kita minta kepada kerajaan negeri untuk memberikan fokus pertolongan kepada kami. Terus terang kita nyatakan kita memang ada memohon grant one off bantuan kepada MRS ini, dan secara bidainya ianya sudah pun dilakukan oleh Ketua Menteri. Tapi berbulan-bulan demi bulan kami menunggu sampailah menjelang September ini, bantuan itu belum lagi terurus. Jadi melalui sidang akbar ini mungkin boleh jadi jodoh utama kah gitu. Kami memohon sekali lagi kepada kerajaan negeri Sabah, terutama yang berhormat Sri Ketua Menteri, supaya fokus memberikan perhatian kepada kami ini. Oke, dan sebenarnya secara sentimental saya berani katakan di sini bahwa kejayaan penubuhan MRS ini merupakan satu hadiah kepada pengkarya-pengkarya tempatan negeri Sabah, dan seterusnya hadiah kepada Sabah itu sendiri. Oke, jadi mohon supaya kami ini dibantu dan jangan biarkan kami begini berjalan keseorangan begitu. Oke, jadi secara sentimentalnya MRS ini ialah hadiah kepada pengkarya tempatan Sabah ataupun kerajaan negeri begini. Salah satu dia ialah sebenarnya pengkarya-pengkarya ini sudah pun memiliki insurans mewakili skim pewaris seperti yang saya nyatakan itu. Oke, dan sebagai seorang artis
dia tidak akan selama-lamanya cantik. Sebagai seorang komposer, dia tidak akan selama-lamanya mampu mencipta ciptaan-ciptaan yang relevan dengan semasa. Satu ketika beliau sakit, satu ketika beliau sudah berumur. Jadi melalui royalti inilah sebenarnya ya, insurance bagi mereka. Yang kedua, MRS ini juga ialah kebajikan bagi para ahli-ahli. Ada palis-palis jauh-jauh, pengkarya-pengkarya kita yang eksiden, kemalangan, ada yang sakit, ada yang meneruskan pembelajaran, dan ada yang berkawin. Jadi, tapi kalau kawin itu sekali saja lah. Yang kawin yang kedua itu yang tidak. Jadi ini juga ada ihsan ataupun bantuan daripada uang licensing yang dikumpulkan yang itu. Jadi sekali lagi saya merayu kepada pihak kerja negeri, terutama yang Pak Ahmad, Bagus Ketua Menteri, supaya memberi perhatianlah kepada kami ini dengan mempercepatkanlah permohonan grant one off kami itu.